I've found a friend, hymn number 89. I found a friend, oh, such a friend. He loved me ere I knew him. He drew me with the cords of love, and thus he bound me to him, and round my heart still closely twined those ties which naught can sever. For I am his and he is mine forever and forever. I found a friend, oh, such a friend. He bled, he died to save me, and not alone the gift of life, but his own self he gave me. Not that I have my own to call, I held it for the giver. My heart, my strength, my life, my all are his, and his forever. I found a friend, oh, such a friend. All power to him is given, to guard me on my upward course, and bring me safe to heaven. The eternal glories claim afar, to serve my faint endeavor. So now to work, then to rest forever. I found a friend, oh, such a friend, so kind and true and tender, so wise a counselor and guide, so mighty a defender. From him who loveth me so well, what bar my soul can sever? Shall life or death, or earth or hell, oh, I am his forever. Naaalala mo pa ba ang kanyang nagawa, na sa buhay mo ay naghatid sigla? Di mo ba napagtanto mahiwagang pag-ibig na binigay sa'yo, binuhos ng langit? Ngunit sadyang nakakalungkot, sa tuwing sagana ka ay tila ba nalilimutan siya. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo't kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kanya'y ibinigay sa'yo. Naaalala mo pa ba ang kanyang nagawa, na sa buhay mo ay nagbigay pag-asa? Ang mga bighatit sakit na dinanas niya, tiniis kahit hinamak siya. Ngunit sadyang nakakalungkot,
Sa tuwing sagana ka ay tila ba nalilimutan siya? Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo't kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kanya'y ibinigay sa'yo, alalahanin mo ang wagas niyang pag-ibig, na iniwan niya ang langit, namatay sa krus at nagsakit. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo't kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso't isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kanya'y ibinigay sa'yo, kung ang lahat-lahat sa kanya'y ibinigay sa'yo. Ragsak nga oras ti kablao ko kada kayo ayaten nakabsat nga agbuybuyay dito nga kanito tapno agdengeg kadagiti sasaw niya po Dios. Iti agdama nga panawen ken sitwasyon dito'y Pilipinas ken sa nga lubungan. Ti kapanunutan iti tattao ita ket madaan kuma iti talged wenno kinatalged. Daytoy kakabsat ti kanayon nga arapaap iti kaadwan nga tao numampay saan nga amin. Ket dagiti naganak baganda dagiti anak da nga gadal nga nalaing tapno maadanda iti natalged a panagbiag no makabsarak danto makabirok da iti naimbag a pagtrabahuan. Dagiti duma ibagada pay, kadagiti anak da nga makiasawa da, kadagiti adduan iti sanikwa, uno adu iti kwarta, tapno iti kasta, ket mabalin nga magatang da, dagiti kayat da agatangan, kas kumamaddaan, tinapinta sa balay, nasayat nga pagluganan, badbado, kanda dumapay. Kayat tayo kakabsat, iti maddaan, iti natalged, a panagbiag. Oras siya, kastamet, iti arapaap ko agpaay, kadagiti anak ko, ken kastamet, kadagiti ayatek, iti biag. Da kayo nga'y kakabsat, kayat yumat kadi ngagbalin ang natalged, iti panagbiagyo, nang nangruna, dagiti anak tayo. Ngem, kasapulan kakabsat nga, maawatan tayo, iti Salmo 24, versikulo 1, kastoy man iti kinunana. Tidaga ko kwa ni Hioba ken amin nga adda ken kuana. Tilubong ken dagiti agnaed ken kuana. Nabatad kakabsat klaro daytoy nga teksto. Nga dagiti kapanunutan tayo may panggap iti sanikwa. Kinatalged iti panagbiag tanod duma ti panunot iti tao no addaan tayo iti nasayat nga posisyon adwan iti kwarta wenno sanikwa. Wano na paadaw tayo, dagiti anak tayo, adu dagiti dagdagat tayo, natalged tayo. Ngam gayam kakabsat, no daduma malipatan tayo, nga iti amin kukwa niya po Diyos, ket awan iti kukwa tayo. Iso nga iti pudno ang kinatalged kakabsat, ket inton maawatan tayo, nga iti Diyos, anamarswa iti amin kukwa na amin.
Ket napasan ka dan daytoy kakabsat. Aga panunutan iti Genesis 1, versikulo 1, kasto iti kunana, idi punganay ti Diyos pinarsuana dagiti langit ken ti daga. Ket nailanat iti daytang kapitulo kakabsat nga iti munang aldaw ti Diyos pinarsuana iti lawag. Iti may kaduang aldaw pinarsuana iti tangatang. Iti may katlo dagiti daga, wano ti daga mulmula ken kaykayo ken dadumapay. Ti may kapat nga aldaw bulan init ken bitbituen. Ti may kalima nga aldaw ikan iti taaw lames iti tamnay nga danom tumatayab ken dagiti kakita da. No basahan tayo kabsat tintiramente nga teksto iti Genesis. Iti Biblia. Mamuan tayo nga idinamarsuan niya po Diyos kinunan na laeng wano imbaga na laeng ket imadda. Daytoy iti awagan da kabsat nga ex nihilo, creation out of nothing. Ngem iti may kanem nga aldaw kakabsat na idumduma iti panamarsuan niya po Diyos. Tasapay, pinarsuana dagiti an animal, dagiti dingwen, ken kang runaan iti tao. Na idumduma iti panangparsuan niya po Diyos iti tao. Kitaan tayo man iti Genesis 1:26, takasto iti kunana, ket ti Diyos kinunana, aramidan tayo kuma ti tao iti ladawan tayo kaasping tayo. Iti mo lang deta nga teksto kunana, ket iturayanda kuma dagiti ikan ti taaw, ken dagiti tumatayab, ken kadagiti langit, ken dagiti an animal, ken ti amin na daga, ken dagiti amin nga karkarayam nga uyas iti rabaw iti daga. So makita tayo dahito nga teksto ito nakakabsat. Nga niya po Diyos iti namarswa, iti tao ken amin nga nagyan iti lubong ket isu iti parswa. Ngem inikan niya po Diyos iti tao tiyan niya. Umuna, biyag. Kaya dahito nga biyag nga inted niya po Diyos iti tao kakabsat, ket adaan dagiti na duma-duma akasapulan nga iwanan na tapno mamentinar na iti naimbag ken nasayaat a panagbiag. Iti may kadua, ket isu iti turay. Iti teksto nga nabinasa tayo itay, ket kuman nga basaan tayo ulit, kunana ket iturayanda kuma. Iti daytayaten nga kabsat, ipagpakita na laeng nga niya po Diyos, kayat na iti maadaan iti relasyon. Iti tao ken kuana. Ti Diyos, kaskirang itay, so di mo na marswa, ket ti tao isumet iti mga iwan, wano makungkuna nga manager. Dahil makin kukwa, ken dayjay, na ikan iti turay, manaadaan iti anya, relasyon, ket nagtultuloy da ito nga naimbag a relasyon, ket nagtultuloy met, nga nasayaat ken natalged iti biyag dayta a tao. Ket nga rod kakabsat, kasinunak itay iti biyag ket addaan ti aywanan. Ken iturayan, anya kadi dagitoy nga aywanan iti tao, tapno iti kasta maadaan iti pudno a natalged a panagbiag. Ti muna, ket iti nasalunat a bagi wenno bagi. Ti bagi sagot niya po Diyos kada tayo. Saan na ginandat ngagsakit tayo? Ngayon pa-check amu tayo iti rason. Nga babaen iti basol imay iti sakit. Kaya eventually, death came unto us. Imay iti papatay. Ngayon kahit niya po Diyos ayaten nga kabsat, nga madaan tayo iti naimbag asalunat. Isungan niya, taripatuen tayo nga naimbag, iti bagi tayo tapno
agbalin nga nasalunat, adayo, iti sakit, agbiag a naragsak. May kadwa, nga iwanan tayo, kaya't isu iti tiyempo wenno oras, tunggal tao, na ikan iti 24 oras. Kaya nagduduma iti panakausar na iti dayta. Ngayon kaya't niya po Diyos, nga iti panungusar tayo dayta, nga oras kaya't agbalin a nabunga. Saan laeng nga niya nakatugaw ngagmalmalet. Saan lang agbubuya di telebisyon, aging gana alas 12 iti rabi. Saan laeng nga dayjay karuba nga makitungtungtong. Saan laeng nga nakaidda, uno nakatugaw, nga nakatunganga, una tayo iti Lucano, awan araramidan na, no diket, daytoy nga oras, usaren asisirib. Hinggang runaan, usaren tayo nga gadal, iti sauniya po Diyos, ken kastamat, usaren tayo, ngagserbi, iti pada tayo nga tao. Usaren tayo mat daytoy, nga agtrabaho, tapno maadaan tayo, kadagiti kapasapulan tayo, itinaldaw-aldaw. Kaya duma, kaya dati maadaan tinasayat nga panagbiag, kaya dati maadaan tinasayat nga pagbado, kaya dati tinasayat nga pagyanan. Ngem, kayat damet, itinakatugaw laeng. Ngem niya po Diyos, inikan na tayo, initsyempo nga usaren tayo nga niya, sisirib, ket aywanan tayo, daytoy nga naimbag. May katlo, iti naturalesa, uno ti anyaman na makikita tayo iti arubayan. Kung kuna tayo nga environment, kaduan nga tao ita ayaten ang kakabsat, nang nangruna iti lugar tayo nga Pilipinas. Naglugan tayo iti bas, gumatang tayo iti saba, malpas tayo nga mangan, sa dinot paikan tayo, ibuleng tayo, ijay tawa, uno ikabil tayo, ijay sirok ti tugaw tayo. Dagiti duma, umisbu tayo kakabsat, iti CR saan tayo pa'y sibugan. Dagiti duma kakabsat, tila dinno, ti pag-iikan tayo, iti basura tayo. Ket, saan tayo nga maiwanan nga nalaing, iti pinarswa niya po Diyos, ngagpaay kada tayo matlaeng. Iti environment, iti naturalesa, dagiti makikita tayo nga kay kayo taaw. Ken kastamet, dagiti karkarayan, taripatuen tayo dagitoy, tasapay daytoy, impaay niya po Diyos kada tayo, tapno iti kasta, tumulong kada tayo, kadagiti pakasapulan tayo matlaeng itinaldaw-aldaw. Numay ti bagyo, nang nangruna kadagiti syudad, agsubli. Dagiti plastik, agsubli, dagiti basura, ngayon bulbuleng, dagiti tattao. Ayaten nga absat, ti pinarswa niya po Diyos, saan ngagpaay, ken kuana pagragsakan na no diket daytoy, ket naited ngagpaay ken ka, ken nagpaay kanya. Nagimbagan no daan tayo iti angin nga naimbag nga niya. Ang sen, nagimbagan og yan tayo kadagiti nadalos nga luglugar. Nagimbagan, lumangan tayo kadagiti ikan nga naggapu kadagiti nadalos nga karkarayan ken taaw. Tapno di kasta agbiag tayo anaragsak ken nasalunat. Anya pay, ti may kapat, niya po Diyos, inikan na tayo, iti talento, ken makasursuro tayo, kadagiti kung kunate iti English, nga skills, kas kuma iti panagisuro, kas kuma iti panagmekaniko, kas kuma iti panagtalon. Sabay, impaay niya po Diyos daytoy, tapno iti kasta, ket makasurvive tayo, agbiag tayo, at dati pangalaan tayo, kadagiti pakasapulan tayo itinaldaldaw. Kenti kang runaan, inted niya po Diyos, iti salunat, inted niya po Diyos, ti tiyempo,
Inted niya po Dios iti nasayat nga environment. Inted niya po Dios kada tayo iti talento. Tapno iti kasta makapangarwar tayo iti kwarta wenno sanikwa. Iso ano nasadot tayo. Hantayo saren nga nasayat ti tiyempo awan itian niya usaren tayo. No saan tayo ngayuwanan nga nalaing iti environment kinusaren nga naimbag iti tiyempo. Saan tayo makaparwar iti kwarta wenno sanikwa. Isu ako na niya po Dios iti biag nga impay na kada tayo ken kastamet ti sanikwa wenno panang kita iti turay wenno panang taripato iti biag nga naimbag usaren tayo dagitoy ket mapaadda kada tayo iti kwarta. Dahiti man ti maysa nga balaag iti Deuteronomio 8 versikulo 18 kastoy ti kinana ngem laglagi pento ni Jehova Diyos mo taiso ti mangted ken ka ti bileg a mamaadda iti sanikwa. Isu nga rod kakabsat kas iti muna nga imbagak itay nga niya po Diyos laeng iti makaited kada tayo iti bileg wenno iti talento wenno iti oras tapno iti kasta ket maadda dagiti sanikwa. Ket kada tayo iti agdama ti sanikwa ket kwarta. No dadduma dagiti dagdaga balay ken dadduma pay. Ngem ti immediate kakabsat a sanikwa ket anya kwarta. Ken anya pay makan dagiti basic needs iti tao. Ngem ipaay niya po Dios kada dayto eten nakabsat no aywanan tayo nga nalaing dagiti upat nga imbagak itay. Ti bagi, ti tiyempo, ti environment, iti talento. No aywanan tayo dagitoy nga naimbag ket maadaan tayo iti kwarta wenno sanikwa. Ngem saan nga nagpatingga ijay kakabsat. Tadapay iti kidaw niya po Dios kada tayo tapno iti kasta maadaan tayo iti natalged a panagbiag. Anya daytoy kakabsat. Anya ti responsibilidad ti tao a kidaw ti Dios kada tayo. Amang ipakita nga datayo ket matalek ken napudno a managers kadayjay makinkukwa iti amin. Iti Malakias 3:10 kastoy man ti kinunana. Yegyo ti amin nga pagkapullo tapno adda kuma taraon ti balay ko. Ti responsibilidad mo tayo ayaten nakabsat ket iti anya iti panang isubli tayo iti apagkapullo. Direkta dayto nga imbaga niya po Dios. Sana imbaga nga pilian tayo numano nga percentage ti ited tayo. Tasapay daytoy ti awagan tayo nga equal giving. No ti income ko kakabsat ket 10,000 ti ited ko 1,000. No ti income mo ket 1,000 ti ited mo 100. Daytoy ket equal giving no dagdakkel ti bendisyon mo dagdakkel mo at tited mo. No basbasit, iti naipaiwan ken ka, ket basbasit met at itian niya, iti isubli. Daytoy ayaten nga kabsat, ket imbaga niya po Dios, tadda itian niya, iti gandat na, iti kunana, tapno adda kuma taraon iti balay ko. Daytoy, ket saan kakabsat, ngagpaay ken kuana no diket agpaay metlaeng iti trabaho na. Kada iti usaren idin unana usaren dagiti libitas. Dagiti mangisuro iti templo wenno mangaywan iti templo. Kadagiti nga tiyempo usaren dagiti nya moderno a libitas. Mangiwaragawag iti ebanghelyo niya po Dios tapno adu iti maisalakan. Ngumibagak king kaya tayo nakabsat,
Niya po Diyos, saan na nga dawaten iti pagkapulo tayo, kasapay, kasapulan na, dagiti kwarta tayo saan. Niya po Diyos, kayat nalaeng nga niya, makipasetak, ken makipaset kamet. Tapno iti kastada, iti agtultuloy nga relasyon, dayjay na marswa, ken kastamet, iti naparswa, nga naikan iti turay nga iso iti tao. Sapay, nga imbaga niya po Diyos, nga isubli tayo, iti pagkapulo tayo. Iti Leviticus 27:30 kinunana, ket amin nga pagkapulo ti daga, uray dagiti bukbukel ti daga, uray ti bunga ti kayo, kukwa ni Hioba. Ijay man baba kunana, nasantuan ken Hioba. Day timan, itiket ko nga ipasimudaag ayten nakabsat. Nga daytoy nga pagkapulo, wano iti anyaman ang nakakonektar kiniya po Diyos ket nasantuan. Anyagad ket nasawen iti nasantuan. Ije nasantuan ti Biblia kunana ket naisal sa lumina, separated. Ti nasantuan saan nga asi-asi, saan nga pagang-angawan. Sapay na ikonektar kiniya po Diyos kas kyunang itay, iti apagkapulo ket nasantuan saan nga pagang-angawan. Tasapay, niya po Diyos iti nangibaga, nga isubli tayo ken ited tayo dayta. Nga iti gandat ket agtultuloy nga daan, iti relasyon iti tao, iti dayta a makinkukwa iti amin. Dagiti duma, ay ten nakabsat pagang-angawan da daytoy. Diya duma usarenda, diya duma sanda nga ited nga apag iso. Dagiti duma ket buludan da paylaang. Dagiti duma usarenda iti bukbukod da. Ngem laglagi pem ayten nakabsat nga iti apagkapulo iti amin anabirukan tayo ket nasantuan ken Yoba. Ada kadi tiyempo ayten nga kabsat, nga saanan nga gisubli ti pagkapulo, ket saanan met at amang ted, tinabuslon adaton iti tao. Kaano nga taday ta? Kitaan tayo man ti Malakias 3:7, ayten nga kabsa. Kanya ti kunana, nanipod kadagiti aldaw, dagiti mayo, simina kada kayo kadagiti bilbilin. Ket di kayo sinalimet-mitan ida. Iti tiyempo gayam, ayatan nakabsat, tayo dinunana ti tao dan, ti relasyon kiniya po Diyos, matalek nagisubli, ti pagkapulo na. Matalek nga mangted iti nabuslon, nga daton na. Ngemi din ti tao, napukaw dayjay nadeket, apan nakirelasyonan, kiniya po Diyos. Nang rugimeten nga saan nan nga isubli iti pag-isu nga pagkapulo na ket saan meten amang ted iti nabuslon adaton na. Kano nga absat? Iti tao na pukaw na iti nadeket a relasyon na kini Apo Diyos. Ngayon niya kakabsat, tiyawag niya po Diyos kada tayo. Ije mo lang nga teksto, ije baba ko na sumubli kayo kanyak, ket sumubli akto kada kayo. Kuna ni Hioba dagiti buybuyon. No iti tao, ket simina, ken timalikod, kiniya po Diyos. Niya po Diyos kayat na, ayatan nakabsat, nagsubli tayo ken kuana. Ket intun nakasubli tayo ken kuanan, mangrugin tumeten nga niya, dumagdegdeg, ken nadegdegket, tintay pan nakirelasyon ken kuana. Ngam ti tao saan nawaten? Tasapay di sumarno nga teksto, kunana, ngam da kayo kunayo, itian niya ti pagsublian minto.
Ngem ti Diyos, kinunana, ti tao takawan ng toya ti Diyos. Ngem da kayo kunayo, ti anya tinang takawan ni ken ka. Ta dagiti pagkapunlo ken datdaton. Ay tayo nakabsat. Inton iti tao, ket mapukaw na. Iti nadagket, apan nakilasyon na kiniyap Diyos, mangrugimuten ngagtakaw. Pakitaan gayam, maysa ka dagiti pakitaan. Nga iti tao daan tinadagket, mas tinunoo, apan nakilasyon kiniyap Diyos. Ket inton, isubli na, iti abang iso nga pagkapulo, ken ited na iti nabuslon a daton. Anya kadi dagiti rason, no sapay akasapulan nga isubli tayo iti pagkapulo tayo, ken nabuslon a daton tayo. Tumuna yaten nakabsat ket panang bigbig tayo akukwa amin iti Diyos. Tati tao kaskyunak itay, kalpasan nga nagbasol, nagbalin nga naimbukbukudan, nagbalin nga naimot, nakirmat kuna dagiti duma. Iti tao ti sentro na ket paragsaken na langanan iti bukod na abagi. Kuma agpa-picture tayo, di ka absat. No adu tayo kuma, ken tumalpas daytan, nga maala nga picture, tumbuyan tayo, siya sino nga picture, wano makinrupa, ti muna abiruken tayo. Ti muna abiruken tayo, kat dayjay rupa tayo. Wano na day, ti pagbibingayan, nagpadawat ti kamatis, mangted, iti bagas, ti ugali ti tao, kitaan na, no sa dino kajay kaaduan, dagijay kadadakkelan, tapno iti kasta iso iti alaan na. Ngem, gaputa, sursurwem, iti agited, bigbigem, akukwa, amin, ti Diyos. Saan mon nga kitaan, dayjay bukod mo abagi pagragsakan. No diket, ited mo, iti amin, nga agpakiniya po sa sapay, iti amin kukwana. Tainton, pinangilasin mo, ti pagkapulom, ken kastamot ti daton mo, ken tunapan ka, iti kapilya, ken intinag mo iti dayjay, niya po Diyos, binigbig mo, ako kwana iti amin. Iti tao nga ginkam, iti 10,000, ti binulan, uno 20,000. Mano, kadi iti pudno, nga kukwa tayo, uno kukwa niya po Diyos. Nagita duma, kunada, ti kukwa niya po Diyos, ket dayjay 20% of that 10,000. Mano nga rod, 2,000. Ngem ti kinagpaiswan na kabsat, dayjay 10,000 anabayrukan tayo, kukwa niya po Diyos, iti 2,000, ken kukwa na matlaang dayjay 8,000. Ken nasawen, itintiramente nga 10,000, kukwa niya po Diyos. Sabay, isu nangted ken kay ti salunat, isu tinangted ken kay ti tiyempo, isu nangted ken kay ti napintas nga environment, isu tinangipay ken ka itenya talento ken skills. Isu nga naparwar mo dayta kwarta nga 10,000. Kukwam 8,000, 2,000 agsubliken kwa na ngem itintiramente nga 10,000 kukwa niya po Diyos. Ti may kadua rason, ay tayo nakabsat, ket panglapad ti kinaimot. As kinak itay, itinagbalin nga ugali ti tao, insentro na, iti bukod na abagi. Bukod tayo, iti umuna nga paragsakan tayo. Isong ano, tiba tayo, iti saba, no agpadawat tayo, ti kaduan nga ipadawat tayo, kada jeting nga, ijay bulig, jeting nga, no saan, ijay kababaanen, murdong, saan tayo kayat nga ite, dayjay nga to, sapa iso tingadakkelan. Nagpadawat tayo mat,
ti karne, ti manok, saan tayo kayat nga ito di kalasagan. Dahil damo lasag-lasag na basti. Ngem, no, naruam tayo kakabsat, nga gisublit na pagkapulo, ken mangted, itinabuslon nga daton tayo, dahil jay kinaimbukbukudan, ket main inot, nga mapukaw kadagiti panagbiag tayo. Sapay, kas kaya nakitay, daytoy ket resulta itinadeket apan nakirelasyon mo, pan nakirelasyon ko, kini Apo Dios. Sapay, ni Apo Dios. Iti kasayaatan nga ihemplo iti panagited. Iti nagbasol ti tao, inted na ti anak na bugbugtong anatay di kalbaryo, paayken ka, kaya nagpaay mo at kanya. Kaya ti may katlora saon, na iso ti maudi, pakapadasan ti panagtalek tayo iti Diyos. Ti may isa nga tao, pangarigan umawat ti Jezmel. Ket agabang ti balay na 2,000. Mangilasin ti allowance da 4,000. Agbayad ti tuition di anak na 1,000. Ano pinabati? 7,000. DJ 1,000, igatang na pay iti bado na. Manupay na bate. 2,000 lang nanan. Ngam, at dapat kayam tintinagan na nga motor. Iso nga, nukitaan tayo, tintiramente nga inawat tayo, no alan tayo, kung ilasin tayo, pagkapulog ang daton tayo, kasla kurangan. Saan nga makaanayan? Kag panunot tayo siguro, no hantay pa na naruwa mga mangmangted, kaya mga isubli tayo pagkapulo tayo. Agpanunot tayo. Iti maminduan niya nga ta, buludag sapay lang diya pagkapulo. Saan nagsapay lang mangted, ti offering ko, uno pagkapulo pa lang, uno offering pa lang, kuna tayo. Ay tayo nakabsat, daytoy, ti pakapadasan, ti panagtalag tayo, nga iti Diyos, amakin kukwa, iti lubong kantiso, amin asanikwa. Mabalin na, nga ipaay, dagiti kasapulan tayo itinaldaw-daw. Noon unaen tayo, isuna, iti anya, iti panagbiag tayo. Saan nga napanglaw ti Diyos apag serserbian tayo? Nabaknang daytoy. Kaya't na iti makirelasyon ken ka ayate nakabsat. Kaya daytoy iti may sawaga sa maddaan tayo iti naimbag a relasyon ken kuana. Kaya't kumana nga basaen ti may nga teksto ti Salmo 37 versikulo 25. Nagubingak ket ita lakayakon jakpay nakakita iti silintega na baybayan ken kadagiti putot naman a makipalpalama iti kanen. San lang siguro may panggap ti kanen dayto ite nakabsat may bagbagana nga ti Dios a pagserserbian ta dua, pagserserbian tayo saan na tayo bebayaan numaadaan tayo lang ti pag-isu ken mas tinoo apan nakirelasyon ken kuana. Dayto man ti kari niya po Diyos kada tayo masarakan ti malakyas 3 Gs. Ibinasa tayo mo't lang itay. Kahit ko, basahan ulit kakabsat ko na yagyo ti amin nga pagkapulo, tapnod na kumataroon ti balay ko, kahit padasandak ita, iti da ito, kung nanihiyo pa dagiti buyot, no siyak, jak tuluktan kada kayo, dagiti tawa-tawa ti langit, kahit ibuyat kunto kada kayo, tiyanya, ti bendisyon, nga awan to ti lugar ang makalaon nga umawat. Ayate nakabsat, daytoy ti kari niya po Dios nga agpaay kada tayo amin. Nga numatalek tayo, nga mga isubli at magkapulo tayo. Agraman mangted, iti nabuslon adaton tayo.
Niya po Dios in karina nga ited na ket ibuyat na kada tayo itian niya. Nabuslon matlaeng a bendisyon. Ket makita ada dua a bendisyon nga ipaay niya po Dios. Umuna na materyalan. Ngayon kahit kuman nga ipasimudag kakabsat nga iti panagmatalek tayo kiniya po Dios sanain kari nga bumaknang tayo. Nga may kari na laeng kas binasak itay ditoy nga saan na tayo abaybayan dagiti pag isu a kasapulan tayo. Isu iti paay na kada tayo ken dagiti kabaelan tayo. Ngaywanan isu iti paay na ken ited na kada tayo. Ken ti may kadua nga bendisyon nga waten tayo inton matalek tayo nga mga isubli ti pagkapulo mangted iti daton ket isu iti bendisyon iti na espirituan. Tasapay maturog tayo iti rabii nga natalged dagiti panunot tayo. Santay pampanunuten nga nagtakaw tayo. Santay pampanunuten nga kinurangan tayo dagiti kasapulan nga ited tayo kiniya po Diyos. Tasapay na bendisyunan tayo iti na espiritual. Kaya nasawen na deket apan nakirasyon kiniya po Diyos. Adaman ti maysa kakabsat nga istorya nabasak isa nga oriental story ken kultura nga iti maysa nga lalaki kasakbay nga natay ket inaramid na iti last will and testament na. Nya daytoy. Biningay-bingay na ti sanikwana, ti dagdagana, ti kwartana, iti bangko ken dumapay nga sanikwana iti tallo nga anak na. Deket addaan ti 17 nga bakbaka. Kay kastoy ti panang bingay na. Umuna, diyo muna nga anak kat 1/2. Diyo may kadua kat 1/3. Diyo may katlo kat 1/9. Nga madati pasimudag na, kaday diya bugado na, nga awan iti matay abaka. Kaya nagpanpanunot deja bugado kan nalabit deti tallo nga anak. Nusapay nga kastoy iti last will and testament deja alakay. Tungad ado deja nauna tay nauna nga rod. Kaya deja may kadua 1/3 lang, deja may katlo ket 1/9 tay suti aburidak. Ket panpanunutan da no i-divide na ito'y 17 divided by ito kat 8.5. Kaya nasawa na damaparti nga baka. Ngam kung na dayjay natay, nga lakay awan iti matay a baka. Kaya pinadas na nga in-divide, dayjay 17 nga baka, dayjay bingay dyan may kadua kat ti rumwar 5.6666. Kaya nasawa na damot lang maparti a baka. Ija may katlo nakarkaron, ta 17 divided by 9, 1.888. Ang nagpatingga kakabsat. Iso nga nagpampanunod da. No da kayo kakabsat, anya ti aramiden nyo, tapno mabalin nyo nga suruten dayta, ngayon baga dayjay, minatay da, wano dayjay tatang da. Ket, nagpanpanunot da nga rod. Pati di abogado, ket adamay sa nga baka na, iso nga impabulod na. Nagbalin nga rod nga 18 dayta abaka. Ket kitaan tayo no pag isumat laeng itipan naka bingay na. Ta 18 divided by 2 ket 9. Ti 18 divided by 3 ket 6. Ken ijay maude 18 divided by 9 ket 2. Ket no sumaan tayo dayta kakabsat. Ket nagsubli di original nga numero na di baka a
17. Ay ito nakabsat, nung kitaan tayo dating ilustrasyon, di abogado, sinulbar na, ti problema, di ito nakabsat. Iso nga pabulod na, di may isa, abaka na. Ngam niya po Diyos, saan na lang ngayon pabulod, ti may isa nga baka. Kuno, dagiti pakasapulan tayo, no diket, impaay na, dagiti pakasapulan tayo, itinaldaw-aldaw. Kaya tayo, iti agbyag, anatalged. Ay tayo nakabsat, mabalin tayo, nga abutin, day tangarapap tayo, dumadaan tayo laeng, iti pag-iso, apan nakirelasyon, kiniya po Diyos. Ngarod, iti da ito yung oras, ayaban na tayo, amin, nga maminsan manen, tapno agbalin tayo, nga naimbag, nga gayaywan, nang nangruna, iti sanikwa, ken kwarta tayo, umasideg tayo ken kuwana. Talikudan tayo, ti kaya managbaso tayo, ket ited tayo, tibagi tayo ken kuwana, tap nagtultuloy tayo laeng, nga madaan, itinadeket a relasyon ken kuwana, ken kastamet, madaan, ken mapadasan tayo, iti pudno, anatalged a panagbiag. Dawatek man ngagtamad tayo, tagkararag tayo. Diyos mi anay langitan, tarigagay mi, amadaan, tinatalged a panagbiag. Naadal mi, kanamuan mi, ngay tinlang gayam, na deket a panakilasyon mi kenta. Ket mabalin mi, amapadasan, iti pudno, anaragsak, ken natalged a panagbiag, iti sidog mo. Yaman kami apot sung batong na ito'y tararag mi, tinawat mi kaya ni pagpakaasim na ito'y tinagan niya po Jesus. Amen. Our theme song, Oh, the Best Friend to Have is Jesus, hymn number 45.
Jesus.